Fatalo fatu ila whaafonga Samoa nei fo e so fau malo le soifua. Le tautua fai pea lau Samoa Entertainment TV mai Samoa ai usi mai al whaafonga whaapoponga wana tamua i nei aso. Elena ole tasi se fai pule wa avane ai whaase a mai fono whaavai ai tu malo e whaase e ese malanofoa o le teitei fono. E tu sa ai mata iala whaatati o le bloketi miliona o le fai pule lava o le tu malo e avea ma tai fono o le fono whaavai ai tu malo umai lima sutasi. O lo whaamaunia mai le fionga le whaipule i afpule ai whaasavalu su o le tu malo sa le ngatasi. Leo o ane o se vaenga o lana fono whaavai ai tu malo le official tai fono o le bloketi miliona. Le fionga la au li pula tai vao ia pia. Ma tala i ailo lato mana o ngai ava esel to finga tai fono mai a te ia. Ai ili tali mai le fionga le whaipule afpule ai ina ua fsilingi e tātou o tamua. O mafua anga o lea mana onga, ina ua whaitau masina ele ima watu so lato tutongi. Peitai, o lo solo lava ile ala o mea, o umale lantou miliona mua. Mai o le afa solo atu foi, ile lisi o ainga, manuu, o lo totoe mai le miliona mua e whaamalia ile miliona lona lua. O le miliona lona lua lea o lo whaatali lona vai ngā tupe mua lava ia, se la wonus flua fetala, mo totongi ma pili ale ofisa. E whaamatu watu pe a whaamalia ina le pūlenga whaatono le miliona i whaamaumonga uma na whaao ngā iei vai ngā tupe o le miliona i lumatu. Peitai, o whaamaoni e tātou o tamua e le na o le tūmalo sa le ngatasi o lo tupu ele a whaale tonu o le whaitau masina o whaatalitali le latou se la wonus flua fe mua mo to tongi o le au whainganuenga. O whale ata lua le si tūmalo na avela na whaamua i whanawa o ngā universite a le tūmalo. Na talo sa ngatu mo sosoani ma whao ngā iai se vai ngā tupe mua o tongi o au whai ngā ruenga e au fiai le to tolu le ofisa. E ese mai alauni o komite whaitu malo e to asulfa ma pilia le ofisa. Peitai, e le ai lava se whaaseana whaale o ina mai e le nai tu malo. O ise tu malo pe on tato liputia mua mai sa vai ima upolu. Na tau ma whai fo i sui o komite whaavai ave ese mai whai pule maolato to finga tai fono. Sauno al fai pule o sale ngatasi, e fionga pule ai o tūlanga lava tau i whesota inga, i le vā o le komiti ma le pulenga, leisi mafua anga, o le whaasea mai le vaenga o le pulenga, o le lato fono whaavai whaaitu malo. E tātou so enga le tu malo sale ngatasi na mawai, o le miliona mua le tu malo lea e iei tālu sanga sa tutoe mai, o lo wha moe mo le miliona lona lua, o lo wha atali e wha mali ai, peitai, o le lisi mua, ua manui ai a inga na whaamao ni a lato tāl sangai manu palangi mo na vai ngai whaatino ai o isi o loa e ati na e ai pe o tau whaatoanga ma ainga mo tāl sanga sa tau nu mua atu. O le miliona lona lua a isi tu malo na whaato a saini le vai aso taluai ma ave iai le taimi whaatapula au se tema e whaanga o yo iai ai whaase e atu i le miliona lona tolu o le tala whaatupe lo olua whalu olua lima lea foi ua taatia mai mo i tū malo uma e lima sutasi o Samoa. E nisi o tala, ua whetalai mai o vai a teia, ua au whaalongo i lau tatalo ma lau ai oi na e ai oi ai i o luma, ua au whaapa i aina le nei whale ua e whai e tu ai lo ingoa e whaavavau e whaasanga i ai o mata ma lo loto i asa uma. Mua tupu lo na mta upo iwa a o lo na whai upo i tolu. O le maule nā mai litu spaia, o le taiala olo, o le malu fau o le atua, le maatuli manu i whaleolo i upolu i Samoa. Lea ua tapena lo na umusanga i le masina fau au kuso, i le aso tolu tasi, lo olua wha i le se fulu i le tai au. Ua to e se anga na mai ale o le malu ma le mautanofo o le whaafengainga, ma mōli mawina e sui o le fontele le Kalesia mai Australia, New Zealand, ma Samoa i le masina taluai. Le nei ngā luenga tele i le tali mai e le sunga le taitaifono, Freddy Soalo, e le iaini tupe teu a le lotu, a e na taitaina langona e le upo le atua e whaatau i le whaatuatua. Sa whaanga o yoi uma i le whaatuatua ma le whaalangolango i le mana o le anganga pa ia. Ua mwhai ai ona fausia le malu pa ia o le atua, ma le maota o le ngā luenga e ala i le upu, o le ola i le Kalesia au i Australia, New Zealand ma Samoa. Na whaato a amata whau le malu le masina o apelila lo olua wha, whaaftai ai i le atua, o lea ua mai a whaatasi, ma le maota o le ngā ruenga, ma whaapa iei na whaatasi ai le masina fau. O tupe, o se fulua e ma taulanga o foinua mai le atua, ma tino ke riso,
na whaau ngā e whaatawai tō tonga uma na mana umia i ngā lue ngai lua o se te malua whelua fulu lea nau o mai aile ka le sia i Samoa. O le sunga le whaawhengainga ia mai yawa au vai nu mia au vai ma le whaletua ia Loretta o whaife au filfilia whaauina mua ia mō le ngā lue ngai whaleolo. Le fatu le taulanga ia pia le mota tua i o tinam tama i ta ima to fele o le isi lea la lo o aia le sunga le whaawhengainga ia tali tonu tau maloto ma le whaletua ia pele. I le tuseo e Peru se fulutasi foi upu mua. A o le whaatuatua, o le whaalangolango lea i mea u whaamoemoe i ai, o le mautinoa lea o mea e le o vaia. E to valu ai ngā lotu na lato amataina le ngā lue ngai whaleolo, se fulu ono ai ngā lotu olo o ngā lulue ai, i le ngā lue ngai pia. O le fiongal sui pāle mia tuala Iosefo Bonifacio na whai masui o le malo e momoli i le whaamanuia, ai o se upu tāua e whai mauso, o le au malanga a le manu Samoa, i ta longa al malo tau pulenga, le whai ei pale whalani le vai sonai. O malai o le tausanga le nei o lo ni peka o no wha i pale wharani. O le wha tumutumunga lea o ta longa i le laulangi atoa. Mai e iwa ta longa wanga wa ai Samoa mo le o ni peka. Ma o se tūlanga o kito siri foi lea o na maurunga o le tala whasu kito ta longa o Samoa. Mai lava ta siva wal wha talo no ruai tau sinio Samoa i loni peka i Los Angeles i Amerika. O lea o tātou o le o maonga ma le vivela o ta longa i ona tūlanga maurunga. O tele ma tau sanga tau whainga o alo ma whanau a wā whaalanga mai o ta longa whaapao malo o le tātou team Samoa. Ai mātau mai i le lalulangi, o Samoa o se atinu pito i titi, i lungo le whawhanua le lalulangi. Mai titi foi rau whainga o na tangata anu. Ai o whiwhia mai, alo ma whanau ta alo, a wata alonga no li peka, o tau sanga rua o wha e se tūlanga mawai. O Amerika, Saina, Peritania, Afrika, Asia, Sila ma Australia. E whai tau miliona ma miliona o na tangata nui. E whapena foi le tūlanga o la tau ta mawa inga. E whai tau miliona tupe o lo tāpena ina ai ta longa i atununga mawa. E ui lava i lea, ai sila Samoa. O le whinau ma le tau wiri o alo ma nai whanau, whapea le tūlei ma le whaamalo si au a whai a onga ma pulenga. A Samoa, e tutusa le lei lava ma le saili māloa le Amerika, Saina, Peritania, Afrika, Asia, New Zealand ma Australia. Tātou patipatia la le alofa ma le ana leo le li, ono nei tūlanga mawae o tātou o sia. O Samoa, e whaabai i le atua. O le aupenga au ki to sili lea o na tāua mo Samoa. Team Samoa o le au filia a Samoa. Le pai ai o poto le nei tula. Ai ala o sila ma lau whaafuanga Samoa. Lele e whaabailono sunga le au le atua. Tātou ave ia le whaamua le tāpau si o le lagi. O ia o le batei sausili. O le whai a onga ta yuru. O tātou ta iala lea. Tātou te manu ai, i o na ao whai leo whai. A vea ia no leo e whai mo fofonga tau ni mori. O le fionga i au manu le malo Samoa. Papea le fionga i le tamaitai pāle bia. Le kapeneta ma le palemene. Le fionga le sule fono su tofia ma le bambalu Samoa atoa. O te whapea atuai. Ia manuia no tau ala whaiva Team Samoa. Le a mātou whaia le whaiva o le wheko. Le a mātou tui atu le bui apupanga. A wala usaki ngā mālo. Ia toa o tau loto. Ia pōuri uri o tau tino, ai malama o tau wala.
ua pea le taalo whatau sawa. Mai e whai o tō mawe fua Samoa, i tā longa o lo whatau tai nei, a le Olimpeka, i Paris, lua o lua wha. Whaftai lau whaafonga le tautua whai pea le Samoa Entertainment TV mai Samoa, ili nei fo i tūla, mana tamua. Whaftai fo i le Wendy's design o lo i funga lei, mo le ofu mātango fie, ai whaasoi fo ia.